أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا الله حق التقوى. Ай АллахӀ Дела цхьаъ йина, АллахӀан лайш, хьакъ ма-дду АллахӀ Делах кхерийла шу. والتقوى وصية الله تعالى للأولين والآخرين. И АллахӀ Дала Шех кхерар аьлла весет дина шуна хьалха дӀадахана хилла долуш долу умматашка а, иштта вайга а весет до везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала Шена Шех кхоьруш хиларца. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Бакъдолуш, хьалха дӀадахана хилла долуш долу умматашка а весет динера Ша, омра динера Ша бохург ду иза. Шуьга а омра до Ша, весет до Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерарца. Иштта кхечу аятангахь АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. ХӀай ийман диллина, хьакъ ма-дду Шех кхералашна. Хьакъ ма-дду Шен муьтӀахь хилалашна, хӀай Шен ийман диллина лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела массо а бусалба стагана, ша а мукаллаф хилла волуш волу, кхетаме ваьлла хилла волуш волу массо а бусалба стагана а, зудчунна а бен йоцуш а, цхьатерра тӀехь ду АллахӀ Дала бохуш хилла долуш долу, АллахӀ Делан дозанаш лардарца, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларца, АллахӀ Дала де бохург дарца, АллахӀ Дала дита бохург дитарца, Делах кхерар декхар ду-кх вайна. وإصلاح السريرة والعلانية بتقوى الله. ТӀехула а, чухула а, аса АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь таяр. ТӀехула хӀун ю, хьайн дегӀан меженаш ю-кх. БӀаьрг хуьлийла иза, лерг хуьлийла иза, мотт хуьлийла иза, куьг хуьлийла иза, ког хуьлийла иза. Муьлхха а къа дан йиш йолуш хила йолуш хьан дегӀан меже тӀехула ю хьуна. Цхьаболчара тӀехулен бен ойла ца яхь а, цул а чӀогӀа ларъян езаш, цул а чӀогӀа ахь цӀанъян езаш а чухула ю хьуна. Чухула хӀун ю аьлча, бусалба вежарий, иза вай дегнаш ду-кх. АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай массеран. АллахӀ Дала Ша везарехь дузийла вай дегнаш, бусалба вежарий. فعليكم أيها المؤمنون. ХӀай ийман диллина нах, вай декхар ду шуна. بلزوم النصيحة لإخواننا والتناصح فيما بيننا. Даиманна а вовшах диканиг весет дар. Даиманна а вовшах диканиг хьехар, диканиг хаздар вай декхар ду шуна. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега цхьана сахьаби арахьара, сахьаби тӀе а веана, цо шега иман дуьллучу хенахь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан куьг дӀа а кховдийна, цуьнгара ислам тӀе а оьцуш, вайн элчано цуьнгара байӀа хьаоьцучу хенахь, цуьнан цхьа бехкам хӀоттош хилла хьуна. Иза хӀун ду? Дера ду а, массо а хьайна тӀекхаьчча, хьайн ницкъ кхоччу барамехь, бусалбачу нахана хьехам бар, царна диканиг алар, царна диканиг хьехар, иштта бехкам хӀоттош хилла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فاتقوا الله ربكم أيها المسلمون في جميع أعمالكم. Ай ийман диллина, ай Делан лайш, массо а шайн белхашкахь АллахӀ Делах кхералашна, АллахӀ Дела виц ма велашна. اتقوا الله في أنفسكم لا تتعرضوا لسخط الله. Шайн догӀмаш тӀехь кхералашна шайн Делах. Шайн догӀмаш АллахӀ Делан оьгӀазлоне ма дигалашна. АллахӀ Дела шайна оьгӀаз вахана, эцу АллахӀ Дала хӀаллакдаре ма дигалашна шайн догӀмаш. اتقوا الله في أولادكم. Шайн доьзалш хьокъехь АллахӀ Делах кхералашна. فعلموهم الآداب الشرعية. Царна бусалба гӀиллакхаш Ӏамаделашна. Царна динехь баха Ӏамаделашна. واحرصوا كل الحرص على ما ينفعهم في الدارين. Сутара хилалашна, хӀай дай-наной, шайн доьзалшна дуьнен чохь а царна пайда хилийта а, эцу кеппара эхартахь царна пайда хилийта а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара вайга, вовшех диканца гӀо деш хилалашна дика хӀуманна тӀехь. Вочу хӀуманна тӀехь вовшех накъостий ма хилалашна, вочу хӀуманна тӀехь вон хӀума деш хила волуш волу стагана агӀонна ма хӀотталахьна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма дика хӀума дечу хенахь вовшех гӀо деш хилалашна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا. ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина нах! قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Шайн догӀмаш а, шайн доьзалийн догӀмаш а, шен чохь цхьадолу адамаш дагор долуш, шен чохь а ша тӀех чӀогӀа хиларна тӀулгаш тӀехь догур долуш йолчу жоьжахатенах хьалаш делашна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. اتقوا الله في صلاتكم. АллахӀ Делах кхералашна, бусалба лайш. АллахӀ Делах кхералашна шайн ламазангахь. فاحفظوها. ларделашний, ламаз лардан ма-деззара. وحافظوا عليها, дӀа ма хадалашний цунах. Юкъал ма дийлийталашний уьш. وأدوها في أوقاتها كاملة, хаза дуьззина, шен-шен хен дан ма-деззара и ламазаш аша ларделашний. ومروا أولادكم عليها بسبع سنين, шайн доьзалш 7 шо кхаьччул тӀаьхьа и ламаз де алалашний цаьрга. واضربوهم عليها لعشر, цул тӀаьхьа цара ца дахь, уьш чӀогӀа байца мишка яйя, иттара уьш бевллачул тӀаьхьа цаьрга ламазаш дайталашний, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь и ма-аллара. اتقوا الله في الزكاة المفروضة. АллахӀ Делах кхералашний, АллахӀ Дала шайна тӀедиллина хила долуш долу закат дӀа ца даларх, дӀалолашний иза. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Нахана нехан хьакъ эша ма делахьний. Хаза хьайгара дӀадала дезаш хила долуш дерг хаза дуьззина дӀалолахьний. واحذروا الربا والغش, варелашний рибах а, процентах а, иштта ямартло ярх а, тӀаккха ларлолашний. والتزموا الصدق والإحسان, даиманна бакъонна тӀехь сацалахьний, даиманна бакъдерг дуьйцуш хилалахьний, даиманна бакъдерг дуьйцуш хила волуш волчу агӀон тӀе хӀотталахь бакъонна тӀехь волчунна. Хьайгара даиманна диканиг дуьйлуьйтуш хилалахьний, хьайгара вониг ма дийлийталахьний, даиманна хьайгара диканиг бен ца долуьйтуш, бусалбачу нехан хьайн хьокъехь ойла кхоллаялийталахьний, цуьнгара суна зулам а дер ма дац, цуьнгара суна балахь пайда бен бер ма бац аьлла, и ойла бусалбачу нехан хьайн хиллалца эттехь къахьегалахьний. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш хевшина Ӏаш болуш, уьш цхьа хабар дуьйцуш болуш, вайн Элча тӀевеара царна. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хӀун дуьйцуш ду аьлла. Асхьабаш иштта бисса ца хуьлуш Ӏад Ӏийра, шаьш гӀовгӀанаш йина моьттина царна, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамаш а маьждиг тӀе леттина хилла. Шаьш гӀовгӀанаш шайгара цхьаъ даьлла моьттуш, жима сагатдеш Ӏаш болу, Элчано шозза ваьлча таппара Ӏад Ӏаш кхузза дукха хаьттича, Делан Элча, иштта шайна юкъахь гӀолехь верг мила ву, иштта динехь долу къамел деш дара шаьш аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цаьрга, бусалба вежарий: «Ша шух уггар диканиг вийци шуна, ша шух уггар вониг вийци шуна», аьлла. Вийца хьалахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шух уггар диканиг ву шуна бусалбачу наха шуьгара дикане сатуьйсуш, шен ницкъ кхаьчча цо дийр дара иза аьлла, ахь и ца дахь, иштта хьоьца ойла йолуш. Бусалбачу наха хьоьгара дикане сатуьйсуш, бусалбачу наха хьоьгара зулам дер дац аьлла, хьох маьрша а болуш, хьоьгара зулам дер дац аьлла, хьох эцу агӀора тешна а болуш, иштта шеца ойла кхоллаялийтина хила болуш болу уьш, кхечу бусалбачу нахе, уьш уггар гӀолехь берш бу шуна, уьш уггар диканаш бу шуна», аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусалба стеган декхар хӀун ду? Хьайна и дала ца лахь и диканаш, и диканиг дан хьайна ницкъ бацахь а, хьайн и ницкъ балахьара, и диканиг бен хьайгара долуьйтур ма дацара аьлла, бусалбачу нехан хьайн ойла хилийта еза юкъахь. Цул тӀаьхьа боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Адамаш юкъахь шух уггар вониг муьлхарг ву шуна хаьий шуна?» «Мила ву, Делан Элча?» «Шух уггар вониг ву шуна», аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Наха шегара дикане са а ца туьйсуш, цо дийр дац иза дон, хьо гӀуллакх дийр долуш вац иза дон. И далур долуш ву иза, дийр долуш вац иза. Иштта шеца нахаца вон ойла кхоллаялийтинарг, я цо шена зулам дарх нах шех тешаш боцуш хила волуш верг, и уггар вон ву шуна, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьадисангахь? Хьайгара диканаш дийлийталахьний бусалбачу нахе. Бусалбачу нахе хьайгара беркат далийталахьний, хьайгара зулам а ма далийталахьний, Далла гергахь уггар диканиг ву хьуна хьо боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла эцу тӀехь. АллахӀ Делах кхера деза вай, бусалба вежарий. Вай тӀедухуш хила долуш долу духарехь. ТӀедухуш хила долуш долу духар аьлча, божаршна а цхьа духар ду, тӀаккха зударшна а шайн духар ду. Божаршкахь хила долуш долу духар даимана зударийн духар вай дийцахь а, оцу божаршкахь хила дезаш духар хӀун ду те? Муьлха духар мегий те царна, хӀуъу тӀейогӀу мегий те царна, бусалба вежарий? Ца мега шуна. Стаг, къонах, бусалба стаг, муъмин стаг, АллахӀ Дела цхьаъ вина стаг, цуьнан шен духар хила дезаш ду шуна. Духар тӀе хьаьжжина, стаган мах хадабо шуна. Букъ гуш, охьатаьӀча, хьалатаьӀча, гай гуш. ДогӀу цхьа юткъа тӀелетта, колготка санна хаче а йоьхна лелаш хила волуш волу стаг шен мах хуьлу шуна. Хаза шена тӀехь хила ма-деззара духар а доьхна, ша хила ма-веззара хила волуш волчун шен мах хуьлу шуна. Бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, къонах муха хила везаш ву аьлча, шен духарца ша къонах вуй хоуьйтуш, шен духарца ша стаг вуй хоуьйтуш, шен духарца ша бусалба вуй а хоуьйтуш, шен духарца ша шен забарш яйтур йоций хоуьйтуш, ша вуьззина къонахой хоуьйтуш хила везаш ву шуна, бусалба стеган духар иштта хила дезаш ду шуна. Ткъа зударийн духар вайн ма-хаъара, дегӀан меженаш тӀеюьллу хила езаш яц, чекх са гуш хила езаш яц, тӀеоьху хила йолуш йолу хӀума дӀахьулбелла хила безаш бу-кх зударий. Церан дегӀан чкъор ган дезаш дац цхьана а агӀора. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна иза тӀехь нисдала. Иштта, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай, вай дегӀан меженашкахь. Уьш хьарам долчу агӀо а хьовзо ца еза вай, царна хьарам хӀума дан ца деза вай, муххале а АллахӀ Дела реза ван гӀерташ а дегӀан меженаш царна пайда эца беза вай. اتقوا الله عند غضبكم أن تتكلموا إلا بخير. Шаьш оьгӀаз даханчу хенахь диканиг бен ма алалашни, эттехь ларлолашни. Меттехь хьахаделлачул тӀаьхьа, хӀара дегӀан хьал довзуш хила болуш болчара олу, хӀара дегӀ Ӏамийна хила болуш болчара боху, оьгӀаз ваханчу хенахь стеган хьекъал соцуш ду аьлла-кх. Ойла ца яло цуьнан, кхетам дӀаболу цуьнгара аьлла. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна хӀинцца цхьацца хӀумаш юкъа а яьхна, уьш цхьацца хӀуманна хӀинцца кхета буьйлабеллачул тӀаьхьа. Беллехь а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, до хьалха, 1000, 5000 шо хьалха хьааьлла вайга, бусалба вежарий, техо аьлла вайга. ХӀай Делан Элча, весет дехьа шега, цхьа дика хӀуманца весет дехьа шега аьллачу хенахь, ла тагӀдаб, оьгӀаз оьхуш ма хилалахьний. ОьгӀаз оьхуш ма хилалахьний. Юха и весет хьаэцна цо. Юха аьлла цо, хӀай Делан Элча, кхин весет дехьа шега аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шозлагӀа аьлла цуьнга, оьгӀаз оьхуш ма хилалахьний. А кхин весет эр дац те аьлла, кхузлагӀа аьлла цо, Делан Элча, весет дехьа шега аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз оьхуш ма хилалахьний аьлла. Цундела вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ вай хьаоьцуш хилахь, вайн юкъахь девнаш хир дац шуна. Вайн юкъахь чемаш баьраш хир дац шуна. Вайн юкъахь мостагӀаллаш, цабезамаш хир бац шуна. АллахӀ Дала оцу Элчан лорах дӀадахар лойла вайна. Вайн Элчано сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون». Шена муьтӀахь хилалаш, шен лайш. Ша шуьга ваийтина волу шун Элчан муьтӀахь хилалаш, тӀаккха ша шух къинхетам бийр бу шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Делан къинхетам вайна безахь, вайна вай хӀун дан деза аьлча, АллахӀ Далла муьтӀахь хила деза вай, Цо ваийтина хилла волу шун Элчан лорах дӀадаха деза вай. «وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Шайн догӀмашна хьесап делаш, шайна хьесап далале хьалха. Шайн догӀмашна хьесап делаш, эхь ялсаманен чу ваха хьайн дахарехь хӀун дина хьажалахь хӀора а вай. Вайх хӀора а, хьо ялсаманен чу ваха ахь хӀумма дина а, ца дина а, я жоьжахатен чу ваха хьоьгара хӀун даьлла, ахь стенах тоба дан деза, цундела хӀораммо хьалха дийца а дийцира иза, хьесап дар. Шен дегӀан хьесап ца деш хила волуш волниг, иза цкъа а ийманехь савер вац вай, элира вай. Даиманна а, баккъалла даккхий ийманаш долуш Делан гергарчу нехан и ийманаш оццул чӀогӀа хьала хӀунда девлла, Делаца гергарло цу оццул чӀагӀ хӀунда делла аьлча, вай хӀетахь дийца а дийцира, вай юха а боху иза. Шаьш дӀадийшале хьалха шайн догӀмашна цара хьесап деш хилла. Шайн догӀмашна цара хьесап деш хилла, шаьш Ӏибадатангахь совдевлча, «АлхьамдулиллахӀ» олий, кхин тӀе хазахеташ, кхин сутара буьйлуш хилла уьш. Шайга цхьа ледарло яьллачу хенахь, шайн догӀмашна гӀуда тоьхна санна, кхин чӀогӀа Ӏибадатангахь совбовлуш хилла уьш. Тахана вай буьйсанна дӀадуьйшучу хенахь, мел Ӏибадат дина, шегара мел хӀун даьлла а ца хьовш, вай дӀадийшахь, даимана вай иштта дӀагӀахь, вай догӀмашна вай хьесап ца дахь, вай ийманаш далур долуш дац, бусалба вежарий. «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Шайн догӀмашна хьесап делаш, шайна хьесап далале хьалха боху. ХӀун ду аьлча, хьо вала ма веллинехь, кхидӀа хьуна дийр ма ду и хьесап. ХӀунда аьлча, хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀа ма хаьдда. Хьуна сагӀа а далур дац, хьо Ӏуьйра ламазе а вало вац, хьо делкъа ламазе а вало вац, хьо пхьуьйра ламазе а вало вац, хьо цхьана а хӀуманне а вало вац, хьо нехан дикане а валур вац, нехан воне а валур вац хьо. Хьуна хьажий цӀа а валур вац, хӀумма а далур дац, хьо велли-кх, хьо дӀавелли хьо. Хьан Ӏамал-Ӏибадат чекхдели. Цундела АллахӀ Дала хьесап де боху вайга. «فإن اليوم عمل ولا حساب», аьлла-кх, сахьабичо дийцина къамел ду хӀара. Баккъала а, тахана хьесап дар гӀоле ду хьуна, кхана хьайна хьесап далале хьалха. ХӀунда? Тахана Ӏибадат дойла ю хьан. Тахана ламазаш дойла ю хьан, сагӀанаш далийла ю хьан, массо а дика белхаш бойла ю хьан. Тахана хьесап дац хьуна. ХӀунда аьлча хьо веллачул тӀаьхьа дан хир долуш ма дац хьуна хьесап. «وغدا حساب ولا عمل». Кхана, хьо веллачу хенахь бохург ду иза кхана. Хьо веллачу хенахь Ӏамал хир яц хьуна. Хьан Ӏамал тӀекхетар яц, хьан Ӏамал дӀахеди хьан, Ӏамал дуьнен чохь бен еш яц, амма хьесап хир ду хьуна боху. Цундела оцунна ойла а йина, вай догӀмашна хьесап а дина, кечам бан беза, валар вайга далле хьалха иза валарна кийча хила дезаш ду-кх вай. Делан дозанаш тӀехдийла ца деза вай. АллахӀ Дала вайн магийтина хила болуш болу некъ вайн массарна а бойуш бу. АллахӀ Дала вайн ца багийтина хила болуш болу некъ вайн массарна а бойуш бу. Муьлхха ша къа латтош хила волчунна хаьаш ду, ша деш хила долуш долу нийса доций, и дика доций. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون». Ша дуьнен чохь дӀахӀоттийна хила долуш долу низам, мегаш дерг, ца мегаш дерг, ша дӀахӀиттийна хила долуш долу дозанаш, уьш лар ца деш, и дозанаш догӀа а деш, ша ца магийтина хила болуш болу белхаш лелош, ша де аьлла хила долуш долу белхаш чекх ца дохуш, шен дозанаш ца лардеш хила болуш болу нах, уьш зуламхой бу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вай зуламхой хила йиш яц шуна, бусалба вежарий. ХӀунда зуламхой Далла ца беза дела, кхечу аятангахь АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والله لا يحب الظالمين». Баккъала а, зуламхой ша безаш вац боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела вай догӀмашна хьесап дарра, мелла чӀогӀа тобанаш деш, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, ада марха баттана хаза кечам бийр бу вай. ИншааллахӀ, вай вовшеха, вай нагахь санна вовшех зулам динехь маттаца, куьйгаца, вовшех вай чемаш байнехь, АллахӀ Делан дуьхьа вовшех къинтӀера а довла вай. Марха баттахь дикка а хьоьгур ду вай, АллахӀ Дала диканехь садохийла массара. АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. АллахӀ Дала Шен элча везар лойла вайна. АллахӀ Дала Шен элчан лорах дӀадахар лойла вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденахь оцу элчан улле дӀагулдойла вай. АллахӀ Дала оцу элчан шапаӀатах ма дохийла вай. АллахӀ Дала оцу элчан тӀаьххье, и хьалха а волуш, цуьнан тӀаьхьа а долуш, оцу ялсаманин чу дӀа а дохуьйтойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.